Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua los yog tias saum YouTube saum Facebook no yom. Ntawm no kuv yuav coj peb los saib kuv tus niam tais ntawm no nws ua paj ntaub na. No yom. Ntawm no yog cov paj ntaub nws ua yom, nws ua no nws ua ib lub yog 1000 li cas no tias tswb? 1800 xwb na, ua ib lub no mas nyuaj heev li. Cov paj ntaub no nws tsis yog ua paj ntaub, cov paj ntaub ua mais khun no lawv hu li cas no? Nws tsis yog ua cov paj ntaub ua mais khun li lub hauv plawv no, nws ua zoo li ua ib kab ib kab no mus xwb na. Cov paj ntaub no mas ua nyuaj kawg nkaus thiab cov tsis tau txawj ua na. Nws tseem yuav pib ua, nws nyuam qhuav ua tau ob peb lub nram no xwb yom. Ntawm no ces yog peb los kuj tsis muaj dab tsi ua thiab yom, nplog los kuj tsis hu peb mus ua teb thiab ces nyob tsev thiab kuj txom nyem kawg nkaus li. Xyoo no muaj qhov viv txom nyem kawg nkaus li, tsis pom qab mus khwv nyiaj li cas ces nplog los tsis hu peb mus ua teb thiab ces thiaj li mus lav lawv cov paj ntaub no coj los ua xwb na. Lam ua xwb os, lam nyob ib hnub dhau ib hnub es tsis muaj dab tsi ua kiag li es lam ua xwb na. Ib lub no 1800 xwb yom. Li no twb tseem yog ua tsis tau tiav na li no na. Li no mas yus tseem yuav ua ntxiv cov hauv plawv no kom tuab tuab rau thiab mas thiaj mam li laib na. Ua nyuaj tshaj plaws li, tseem tsis tau txawj ua es tseem nyuam qhuav nqa coj los pib ua no xwb yom. Ntawm no ces yog kuv niam tus niam laus yom. Kuv niam tus niam laus nqa lawv cov paj ntaub los ua, ho ntawm no yog nws tus ntxhais nkauj ntxawm na. Tus ntxhais nkauj ntxawm los kuj ua ib daig thiab. Hais tias ua es ob hnub lawv qhib kev es mus kawm ntawv thiaj li tau nyiaj mus kawm ntawv no na. Koj ua tam no koj ua tau tsawg lub na? Ib hnub tav tsam no sim no twb yog 10 moos yom, yuav txog 11 moos yom. Ntawm no ces yuav ua kom tiav ib yam li daim no na. Daim no es lawv tsis muab qauv rau peb ua es lawv muab daim niag duab copy no coj los rau peb ua xwb es. Daim niag duab thaij copy no coj los rau peb ua xwb es saib nyuaj kawg nkaus li os. Saib ntev loo mam li ua tau ib lub qauv es mam li coj los xyaum ua ntawd xwb na. Ib lub no tseem yuav ua kom tus nyob ntawm ntug no tas thiab tseem yuav ntxiv cov dawb dawb ntawm no yom, tab sis yog es ntawm qhov es tus niam tais ntawd, kuv tus niam tais ntawd ua nws yog ua es tus xim daj nraum no yom, tab sis hauv no nyaj yuav ntxiv tus dawb thiab yom. Tiam sis lawv tsis tau muab xov es ntxiv es sab nraud ua ntej. Xyaum kuv yom, peb ua neb khwv nyiaj thiab os, ces peb yuav khwv nyiaj nyuaj luaj li os. Nyuaj siab tiag tiag, nyob kho siab khuav xwb os. Suav nkhaus lem nkhaus lem no mas laj suav heev na. Peb tus niam tais no laus thiab mas tseem tsis tshua pom kev thiab. Cov qhov no los tseem yog paj ntaub dub thiab mas, paj ntaub mos thiab paj ntaub dub thiab mas tsis tshua pom kev ua li thiab mas ua nyuaj tshaj plaws li na. Ua tau ob hnub rau hnub no na. Ke ua ke suav, ke ua ke suav, tsis zoo cov paj ntaub ua mais khu ne, yus suav ib lwm muaj npaum li no lub ces yus paub ua mus li no ces nkhaus lem nkhaus lem no ces tsis paub ua ke ua ke saib ke ua ke saib li no xwb yom. Maj mam ua ib koob zuj zus li no xwb. Cov txawj ua no los nws kuj ua tau yooj yim kawg tab sis peb nyuam qhuav nqa coj los xyaum ua no xwb, peb tseem tsis tau paub ua, tseem ke ua ke saib ke ua ke saib txhua txhua lub xwb na. Txawm ua tau npaum no lub los yeej tsis cwj tias qhov no yuav lem mus qhov no li no. Ua nyuaj kawg nkaus li, nyuaj rau peb kawg nkaus li na. Yog khwv khwv nyiaj nyuaj dhau li lawm, tsis pom qab mus khwv nyiaj li cas li os. Tsis paub mus khwv nyiaj li cas li os. Tam sim no los nyob hauv no los muaj muaj kab mob nyob rau hauv Vias no kiag xwb los haj yam tsis muaj chaw khwv nyiaj li os. Niaj hnub mus ua dag ua zog los ua cas hnub no yog zaub poob nqi tas thiab los yog tias ua cas es ua cas Nplog cia tsis hu peb tuaj mus ua teb li yom. Cia tsis hu peb mus ua teb li ces peb twb tsis muaj zog ua li os. Hnub no ces nyob li nyob xwb. Lam niaj hnub nyob no xwb los nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li os cov phooj ywg. Tsis muaj kev mus khwv nyiaj, tsis pom qab ua dab tsi li. Tsis pom qab dab tsi ces lam muab cov niag paj ntaub no coj los ua ib hnub dhau ib hnub seb tau tsawg lub ces tau tsawg phav kij xwb na. Ntsia hauv no kuj loj kawg tab sis ntawm daim paj ntaub ntawd nws mos thiab nws yog cov qhov me thiab tseem yog paj ntaub dub thiab mas ua mas nyuaj nyuaj kawg nkaus li os, nyuaj nyuaj rau peb kawg nkaus li os. Laj tuav thaij xwb, laj tuav thaij, lam tuav thaij tso ib qho no tso rau saum YouTube thiaj li tau saib yom. Tsis ua ces tau nyiaj noj qhob noom li os mog. Tsuas txog hnub los mas kawm ntawv. Lawv cov tsis yog hoob pos tsib los? Maiv Xis los na. Lam hais tias tsis ua xwb, ib chim xav xav tsis tau nyiaj ces tsis rov qab los khaws ua dua thiab lawm. Ntawm no ces lawv hais tias yus ua tau tsawg lub ces yus yuav tsawg lub xwb, nyob ntawm yus nquag ua xwb yom. Ces thiaj li nqa coj los ua, maj mam ua ib lub zuj zus no, hnub lawv maj los yog li cas yus nkees ua no ces yus ua tau tsawg lub yus muaj hauj lwm mus no los yus mam nqa rau lawv. Rau qhov tias ua nyuaj nyuaj rau peb heev ne. Tsis pom kev, peb tus niam tais no los tsis pom kev thiab ces ua nyuaj nyuaj cuag li. Mam ua ib kab zuj zus no xwb. Tus xim no yog tus xim qaub yom, xim xoob, yog no tas tswb. Tab sis thaij ua xov tooj no pom zoo li liab daj xwb. Yog ib tug xim xwb na, twb yog tshav ntuj ci ci rau pom zoo li nws ci ci xwb. Maj mam ua ib koob zuj zus ib koob zuj zus, lem zuj zus li no, nkhaus lem nkhaus lem xwb. Nyob pom? Khaws li cas na? Koj ua tsi no no? Koob ne. Nyob ntawm no ces yog hoob thiaum hoob xauj xwb yom. Twb yuav txog lub caij lawv twb yuav rov qab tuaj sau nqi hoob thiab, nqi hoob nqi dej nqi fais. Nyob hauv no mas sov tshaj plaws li, nyob hauv nroog Vias Cas no na. Tshav kub thiab sov tshaj plaws li os. Nyob hauv no mas hmo ntuj mas pw tsis taus li, vaum li vaum xwb. Cov phooj ywg, coj nej los saib peb ua paj ntaub li no xwb os, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video. Es yog tias leej twg nkag los ntawm no no ces thov pab kom tiv tam kuv thiab pab kom like rau kuv thiab os. Nyob zoo nej sawv daws na, mam li sib ntsib dua lwm daim video dua.